Carnalitos, nos vemos en ruta. Quien quiera venir a Expomoto, tenemos cortesías para ustedes. La dinámica está bien sencilla. Solamente tienen que hacer una historia y etiquetarnos como nos vemos en ruta y así obtienen su cortesía. Obviamente no tenemos miles de cortesías, son limitadas. Entonces los primeros que lo hagan nos mandan ahí por la etiqueta y así. Y para poder vivir todo esto de Expomoto, que está padrísimo. Y si los quieren venir a visitar, a los que van a venir a Expomoto, nuestro stand está allá y por ahí se ve chiquitín, chiquitín. Por ahí estamos para que nos vengan a saludar y platicamos un ratito.